Tere! Selles videos tahan ma rääkida sulle minu isiklikust individuaalsest kogemusest sellise inimesega nagu siis Vladimir Putin. Ja alguse sai see siis tema valitsusse tuleku juures. Esimest korda, kui tuli Vene riiki valitsema. Siis ma olin noor poisike nii-öelda. Mis ma seal olin siis? 20 aastane võib-olla või? Jah, sinna kanti midagi. Ja mul oli kuhjaga erinevaid probleeme elus, eks ju. Ma olin pimestatud enda ego poolt väga tugevalt. Erinevad psüühilised probleemid, erinevad illusioonid ja uskumused, mis piirasid minu maailmavaadet. Ja tol hetkel ma elasin nagu siis põhimõtteliselt sellises seisundis, kus ma kasutasin nagu jõudu selleks, et midagi saavutada, midagi teha tasakaalutult. Et see on tasakaalukas jõu kasutamine ja ma kuritarvitasin seda. Ja kui Putin tuli valitsusse, siis midagi mul temaga resoneerus, tema suhtumine, mingisugused väljaütlemised, mingisugustes olukordades tema käitumine tundus mulle okei ja et nii peabki käituma tegelik liider. Aga tol hetkel muidugi ma ei näinud seda, kui pimestatud ma ise olin enda ego poolt ja olin teatud mõjul siis mõjutatud pimedate jõudude poolt. Tumedate jõudude poolt. Ja kuna minu enda nagu nii-öelda suguvõsa on seotud nagu Venemaaga ja üldse siis selle Venemaa poolsega päris palju, siis nagu see Venemaa käekäik oli nagu väga nagu lähedane ja nagu põhimõtteliselt oli osa meie nagu elust, perekonnas toimuva nagu osa nii-öelda, eks ju, et me teadsime põhimõtteliselt või olime kursis sellega, mis Venemaal toimub ja Venemaa oli justkui siis midagi, mis oli nagu oluline ja see liider seal tundus mulle tol hetkel samuti oluline, eks ju, ja ma olin küllaltki kursis sellega, mida ta tegi ja millisel kujul nagu siis see riik liikus, arenes ja missugused otsused seal vastu võeti. Ja kuna ma ise olen saanud olla ka Venemaal, teinud seal tööd erinevatel aegadel, siis ma olen kokku puutunud ka selle teadusega, selle energeetikaga, mida Venemaa ise kannab. Muidugi tol hetkel, kui ma viibisin seal, tegin tööd seal, siis ma ei osanud seda nagu sellisel kujul nagu näha ja vaadata. Aga energeetilisel tasandil oli see ikkagi tunda. Tol hetkel ma lihtsalt ei saanud aru, mismoodi või mis see on, eks ju. Et see rõhutus ja surve oli seal tunda, survestatus, inimeste nagu nii-öelda allasurutus, seda rasket sükest pinget oli seal kogu aeg tunda. Aga tol hetkel lihtsalt ma ei osanud seda nagu enda jaoks lahti nagu kuidagi seletada või mõista seda, mida see nagu, mis nagu toimus. Ja 2014 siis toimus Krimmi okupeerimine, kus kohas siis Venemaa alustas oma nii-öelda sõjaretkeid. Ja tol hetkel nagu toimus minus mingisugune muutus. Jällegi ma ei teadvustanud seda teadlikult väga, aga midagi sisemistel tasanditel toimus.
ja see avas nagu mind millelegi uuele. Loomulikult ma tegin mingisuguseid samme enda psüühikas, mingisuguste uskumustest vabanesin, lasin lahti mingisugused hoiakud, mis mind alla surusid ja piirasid. Vabanesin erinevatest harjumustest. Ja see nagu põhimõtteliselt aitas mul hakata nägema seda, et Venemaal toimub midagi, mis ei ole nagu kooskõlas tegelikult minu maailmavaatega enam, et see ei resoneerunud enam minus olevaga. Ja ma hakkasin nagu märkama selle juhi puhul, Putini puhul seda, et pisikesi asju, mingisugused väljaütlemised, kuidas ta kellelegi midagi ütleb. Ja ma hakkasin tundma, et tema nagu keel või tema see väljendus on nagu võlts ja fake. Et see ei ole nagu päriselt see, mida ta tegelikult kannab enda sees. Et ta ütleb nagu ühte, aga mõtleb nagu tegelikult teist. Et tema kavatsused olid hoopis teistsugused. Ja siis ma hakkasin järjest rohkem nagu avastama seda enda jaoks. Avastasin ma, kes või mis on eliit. Ja ma sain aru tegelikult sellest, et ta ongi osa eliidist. Ta on elitaarne inimene ja ta on enda ümber kuhjanud või koondanud elitaarsed inimesed, kes teenivad siis teda ja nad kasutavad lihtsalt siis rahvast enda ümber selleks, et nemad annaksid neile vajalikud vahendid, et elu oleks piisavalt mugav, et kasutavad lihtsalt inimest selleks, et tagada endale mugavat elu. Ja ma sain sellest aru, et tegelik eesmärk tal ei ole vabastada üldse rahvast ja muuta elu paremaks. Et rahvas saaks elada ja nautida elu tõesti ja tõusta nagu kõrgemale. Et tema eesmärk ei olnud üldse see. Tema eesmärk oligi hoida rahvast võimalikult madalal, samas anda piisavalt palju, et rahvas ei hakkaks märatsema ja nõudma midagi enamat. Ja Venemaa rahva puhul on ka tegelikult see, et nende teadvuses, nende psüühikas on see, kus kohas nad on sellises teadvusseisundis, kus nad lihtsalt ei taha võtta vastutust oma elu eest ja paika nagu panna seda, millist elu nad tegelikult tahavad. Nad ei julge seda nagu põhimõtteliselt justkui siis teha. Ja sellepärast on ka selline juht nagu Vladimir Putin selles riigis, kes on siis see, kes teeb otsuseid, otsustab nende eest, on kuningas, troonil nii-öelda. Aga sellised inimesed on seal ainult selleks, et olla võimul ja kasutada lihtsalt rahvast ära. Ja minu psüühikas toimus nagu selline vabanemine, kus ma hakkasin nagu nägema seda läbi ja ma tundsin sihukest vabanemist sügavatel tasanditel, kui ma nagu läbi nägin sellest valest, mida ta kannab, eks ju. Ja ma alustasin siis palju sügavamalt nagu tööd vaimsete praktikatega. Ja see pilt on muutunud järjest selgemaks ja arusaavamaks minu jaoks. Kes see mees on, mis on tema tegelikult kavatsused ja kuhu ta oma riiki tegelikult täna juba viib. Ja nüüd ongi nagu see koht käes Venemaa rahva jaoks. Kui keeruliseks nad sellel kõigel minna lasevad, kui valusad need õppetunnid olema peavad, oleneb kõik nüüd rahvast endast. Kui vaadata minevikku, tagasi ajalugu vaadata, mis on Venemaal toimunud Stalini terrori näol, siis inimesed ei ole täna õppinud sellest seal mitte midagi. Ja nad on lubanud põhimõtteliselt järgmisel
terroristil põhimõtteliselt tulla siis valitsusse ja, ja teha neid toiminguid seal, mida ta praegu teeb. Ja Vladimir Putin on täna see mees, kes lihtsalt ei tunne piire, sest ta on sellises teadvuseendis, kus tal ei ole mitte kunagi midagi piisavalt palju. Et alati on vähe, alati on puudus. Ja see ongi nagu üks ka põhjustest, miks ta siis alustas sõda siis Ukrainaga. Selleks, et siis jätta endast justkui mulje suurest vallutajast, imperaatorist. Aga mida ta ei teadnud, on see, et imperialismi aeg on läbi selle planeedi peal. Et ta on juba tegelikult kaotanud selle sõja enda teadmata. See võtab natukene aega, enne kui see füüsilises mastaabis nagu otsa leiab. Aga see tuleb. Aga missuguse hinnaga, kõik oleneb rahvast endast, kui palju nad lubavad ennast veel allapoole viia. Millisel kujul see juhtuma saab, on samuti väga lahtine praegu, kas on see sõjaline lüüasaamine, kas siis variseb kokku Venemaa majandus, kas siis see eliit tema ümber lõppude lõpuks kuidagimoodi paneb teda tegema otsustama siis põhimõtteliselt lõpetada see sõda Ukrainaga, et kõik oleneb nüüd endast, nii Venemaa enda rahvast, inimestest seal. Aga jah, et selle nii-öelda eluvooluga Putiniga on minul nagu siitmaalt, kuidas öelda siis, suhe selge. Minu jaoks on selge, kes see mees on, mis on tema kavatsused ja mul endal konkreetselt tema vastu ei ole viha ega mingisugust negatiivset nii-öelda emotsiooni. Ma lihtsalt saan aru, kes ta on ja mida ta teeb. Ja kõik muu on juba siis tema enda käes. No jah, kas ta nüüd selles elus muidugi midagi ette võtab, et seda kõike muuta, jah, vaevalt. Aga mine sa tea, kõik on võimalik. Nii et jah, Putiniga lugu selline, et tema aeg on läbi ja mis seal ikka. Näeme järgmises videos.